po nào tha che đi ha su tu đâu che về ya ni con ga che đi ha che về no ko ao su te ga ge ha kai per la nga tha no le le ba ta la la nga ko no tha ha le ma pe she ya ni ka ka no tha nga ha che shi o tha ve au lo khau dau ni ko ya ni nga ni ma ku su la yo nga ha ve au po ma da la o tha ka no tha ma mo ko ya ni nga ni ma ma ga na no ni ko dau ni ko me gu ya la ka ke te le no tha nga lu ga tu na ya ni ka ga no tha nga ha che she now ko shu ke ha le pyo ve nga ko me ge ya le su ma tao te tu yao po now tha nga le ma ga no ve ao po nga bo ga ga lao la no ve ha ve nga ke ta pu pi me ya ni ta le nga ve ni ma ha ve ti ga nga khao chao no ke ve chao te chui ma mau gao ya ni nga ni ma ku su la yo nga ha ve au po ma da la o tha kha no tha ma mo ko ya ni nga ni ma ma ga na dau ni ko me gu ya la ka ke te le no tha nga lu ga tu na ya ni ka ga no tha nga ha che she now ko shu ke ha le pyo ve nga ko me gu ya le su ma tao te tu yao po now tha nga le ma ga no ve ao po nga bo ga ga lo la no ve ha ve nga ke ta pu pi me ya ni ta le nga ve ni ma ha ve ti gu nga khao chao no ke ve chao te tu ma mau gao